Bisramganj ni je jaga Nogor Panchayat khainani se hinwi hino khe abo to joto Tiprasani kha nangnani kok. Phiyaba a jagao tabuk nai naimani je case khlainai, writ petition rwnai, boni mokolo hwnkhe tabuk norokni bisingo se kaisa pherlaimani nukjagwi tongkha, nini bwkhago chaya hairok khe sai tongkha. Hwnkhe abo bomo hai, bo jaga pherlai tonglaikha norok, tai abono twi nwng tamo sana muchung? Mane, chini je writ petitioner je khainai rok, specially takhuk okra Bising Debbarma je allegation rwmana video rok ang tini phungo nugo. Hwnkhe tini phungo onek somoi ano chini senior bar ni members rok saka ano bepar tini swkang puila ang aswk nabo naijakya. Kaisa news channel o nugo, news channel ni mung khub somboto Jorani News na khe Jorani Khorang. Jorani News wngkha na. Jorani News ano ani chini brother colleagues rok ano friend circle rok rohorkha, tarpore ang naikha. But a jaga o regarding miyani je allegation, jeta miyani jeta case no twinai, o Bisramganj Nagar Panchayat ni case no twinai, a jaga o borokno hoitoba media rok thangwi swngwi khana. A jaga o specific allegation ani birudde sajakha chini takhuk okra Bising Debbarma je basically tinta allegation, kaisa wngkha hwnkhe I am representing, mane ang state government no represent khaio. O case o ang state government no represent khaiya. Ang actually ADC no se represent khaio. Number two, ang Chief Minister Manik Saha ni theke rang chawi nai ang gaddar khai abo hai. Normally, ang state government ni se appearing ya, ang to TTAADC ni se o case o being engaged counsel appearing hwnkhe, there is no questions phaiya je ang a jaga theke bribe nahor hwnwi. Saimanya bo grounds o, bo ground o bo bahai khe bo output twi evidence manani je ang state government ni o case o represent khaikha hwnwi ang saimaliya abo. Very unfortunate, ang sana nang abo sana thangkhe very unfortunate jodi chini takhuk okra abo hai sai tongmani bagwi very, I feel very unfortunate jodi abo hai rok allegation kasai tongmani. And tei kaisa three number point je allegation saka je jonosadharon ni yago bo sao je ani against o jate jonosadharon Bisramganj rokni area tei sara Tiprasa rok decide khaithung je ang gaddar khaimani tamo wngnai norokno bichar khaidi, mane Tiprasa jonosadharon rok. Abo to totally sana thangkha hwnkhe mane misrepresentation khai tongkha regarding the profession, including ano bo. Je ang rang chawi nai ADC area je khosorma jagao ang bo Bisramganj Nagar Panchayat ang, I am not in favor of them. Basically, a case o miya bo jephru case hearing phuru state government ni advocate rok tei being ADC ni advocate wngwi ang a jaga chwng kunu kok sama saliya. Only borokni side ni petitioner side ni advocate no kok swngkha, tarpore case withdraw khaidi hinwi borok case withdraw khaikha. Omsono, nothing else. But tini porjonto order sheet o to emni khe to upload rok tongya kho, ang jeta to net rok nai tongmani. Jephru o order sheet rok jephru upload wngkha khe abo clear swijak tongnai je ang sabono represent khaijak tong. Tabuk norok bo o matter tini jehetu swngna phaikha, ani clear omono kok je takhuk okra Bising Debbarma je allegation rwmani ani against o, basically je three points, je I am representing the state government, tei Manik Saha ni theke rang nakha, tin number hwnkhe je jonosadharon rok bichar khaina wngthung je allegation rwmani je ang o bai samung hamya khaimani, a kok rokno bo withdraw khaina nangthung. Because it's very serious allegation against me and my profession also. Because omo hai kok rok belai khe very sensitive, abo hai khe bo samani abo belai khe unfortunate. Sutrang ang bono request khaio, borok okra hisabe bono je bo withdraw khaina nangthung. Tabuk bo je kok samani twi hinkha khe nwng borokni chaya wngwi tongmani jorao phano help khaya ba abhairok bagwino borok uansukha. Nwng le o je Bisramganj o jaga je ADC ni no tlangjagwi tongo hwnwi hwnmani no, tamo sanai bwswk proof da mankha nwng le tlangjakmani rok proof da saimankha na ki, obono twi nai nini tamo borokni wngkha o da tong? Borokni a je chayajak ya wngwi tongmani, abono le nwng le gogosi. Basically borokni allegation no khe je rwmani abono khe ang chajakliya. Because it's totally against me and totally against my profession. Because chini ethical tongo. When ang jekunu case o, suppose Samir Debbarma, suppose tangkamo Rahul ba Ronit, whoever, jodi suppose Samir Debbarma kaisa case o state government represent khainai, being appointed state government, nwng appear mangnai, tabuk Rohit, tabuk nwng jodi ADC ni appointment advocate wngkha khe, appointed wngkha khe, nwng ADC ni represent ma khainai. Chwng tabuk this way ma khainai. Tabuk kono kok je khe yang side o je kono ABCD borok jodi petitioner side o tongkha khe, petitioner side o ma achuknai. It doesn't mean that je kono somoyo case wngwi thangkhe chwng ek songe ma achugo. Petitioner side, abo respondent side system khe achugwi thang ble. A jaga o ek songe khe achugwi doesn't mean that I am representing the state government. Tei kaisa nwng tabuk question swngmani je ani mokolo kwda kwlai khe regarding the o jaga sekjakmani. Ani mokolo to jotono salaio, joto public no salaio je chini area Tiprasa rokni specially ADC area no jaga khojrwinai je tabukno Bisramganj Nagar Panchayat o wngwi tongkha hinwi salaimano jaga public ni jotono je salaimani. Basically ang to practical aswk saibo abo aswk tabuk clearly wngya kho, because it's a matter of demarcation, duita authority milainai khaina nangnai, then it will be clear. And moreover, tabuk jora twi ADC bai non TTADC area no twi kunu demarcation so far my knowledge is concerned, mani ani knowledge o kwrwi. Hwnkhe tabuk nwng je tei kaisa samani, borok case rosoi namani chamani da kwlai kha na chaliya? Na, abo belai se chao. Bahai khe chakha? Because miya nang swkang puila sai phaikha norokno je abo kisa defective petition tongmani bagwi no borok withdraw khaina hwnkhe tamoni tabuk tei waisa everyone including borok jara case khainai rokni bo opportunity tongo tei waisa case khainani bagwi. Ang bagwi kaham. Hambai.